Ni ntuku ingi ya Njuma, o ta uria twekire wirani ndene ya thirikari ya gavana ni mama, twaugire o Njuma cionthe tukaburetaira nteto inthongi. Narua twi ndene ya Buuri constituency, Mbaria Market, aria gavana uria twendete, Her Excellency Gavana Kawira Mwangaza, ejite kuriungira akari ba Mbaria, ara abareterete thigunku. Gavana naugire igita rionthe, ntuku cionthe, aketherwa e mashinani. Kou narua twi igitene riri ria Christmas, tukiuga Merry Christmas and a Happy New Year, twi ndene ya Buuri constituency, Mbaria Market, aria tugwatanirite na bank ya KCB, thirikari ya county government, kuretera akari ba Meru County thiganku Mbaria Buuri constituency. Ni uni mwaria munene wa thirikari ya gavana ni mama, wakili Hilary Sande, twijite kumusupport gavana wetu, ejite kuriungira akari ba Mbaria Buuri constituency. Kiumia kiki, ni twambiririe kiumia bubwega, aria Gavana Kawira Mwangaza bagwatanirite na His Excellency Waziri Mithika Linturi barari na aja nturene bakianda miti, miti ira itite gutetheria ntura cietu ciithirwa ciina environment injega ikenda tumba kwithirwa kwina mbura. Gavana bagwatanirite na CES Mithika Linturi ibari Igembe, kwanda miti gukuma Igembe beta Tigania, na ntuku irathirira ndere ya Imenti Central, na aria kwina project inene ya kwanda miti ya thirikari ya His Excellency President William Samoei Ruto. Turikane Gavana Kawira Mwangaza ena mradi na MYS jwa kwanda nkuruki ya miti 200,000 ndene ya Meru County. Ni tukwona thirikari ya gavana ni mama, ni serikali ya mashinani, serikali ya kusema na kutenda, serikali ya kumsaidia mwananchi, ndio mwananchi aweze kupata maendeleo huku mashinani. Twi mudu juju wa Christmas bado, au igoro, Gavana Kawira Mwangaza na Deputy Reverend Mutuma Ntoithingia ni barari Rugucu, aria barauraunchire kwinja kwa dam inene sana, iria igatetheria kuretera antu ba Rugucu, antu ba Kirua Nari Ward, antu ba Buuri constituency, kwona nduuji na nduuji ndene aja nturene. Kou batu ni tugukenera kwona Gavana Kawira Mwangaza ni gavana wa maendeleo. Serikali ya mama ni serikali ya kufanya kazi kila siku, na itwabwirire bwe akari ba Meru, bukare bugitega, bukare bukithikaira nteto, ontu thirikari ya gavana ni mama ni kureta maendeleo mashinani. Turiuga gavana ni mama na serikali ya mama iko imara. Nkuruki, kiumia kiki, motion jwa kurungika ngavana ngugi ijurakinyire ara Senate, ara Senate iramwire itithikira i yonthe, yauga bagatara komiti ya senators 11, 11, bara bakethirwa bakithikaira igamba riu ria MCA, uria baugire kwi meeyia ngavana athithitie. Indi batu turiuga gavana hakuna makosa gavana amefanya. Gavana kwithirwa akireta maendeleo mashinani, gavana kwithirwa akinenkera maasa ngugi, gavana kwithirwa akiuga ndawa cigurwe cibitari, gavana kwithirwa akia maasira ngugi, uti makosa jario. Na atongeria mwanya mwanya ndene ya Kenya ni bombite kwaria, bakauga ndene ya mieri 3, uti makosa gavana omba kwithirwa athithitie. Ndene ya mieri 3, uti meeyia ngavana omba kwithirwa athithitie jaria jamukinyitie kwithirwa akimpichwa. Kou atukuromba ma MCA, nontu twiji ntariki 30 tukaewa judgment injega iria igatucokeria gavana mashinani. Batu tukuromba kwithirwa kwina ngwataniro, ni tukuromba gavana wetu aewe nafasi ya gwitira kaana ka Meru ngugi. Narua tutiaria mono, ontu ni igita ria Christmas, ontu ni igita ria maendeleo, ni igita ria kwithirwa tukireta maendeleo ndani ya Meru County. Atukwira akari ba Meru, igita riri ria Christmas, ni tukubuwisha Merry Christmas, turombere gavana wetu, turombere atongeria bonthe ndene ya Meru County, turombere antu bonthe bara bakwendekia Meru County ithirwa ina maendeleo, turombe twithirwe twina thiri, turombe twithirwe twina ngwataniro, ikenda Meru County yumba kwithirwa ni gwita na mbere. Gavana wetu, tutongeretwe ni gavana wetu, Her Excellency Gavana Kawira Mwangaza, ni tukuuga mwaka jwa 2023, Ni mwaka jwa kwija mashinani nkuruki, ni mwaka jwa kubangania mitaratara ndene ya Meru County, ni mwaka jwa aana kwona bursary, ni mwaka jwa barabara kuthondekwa, ni mwaka jwa antu kwona nduuji mashinani, ni mwaka jwa antu kugunika na kwona matethio jamaega jaria jukumania na thirikari ya Meru County. Gavana Kawira Mwangaza nagutwakikishira, atwira ndene ya thirikari ewe, serikali ya mama itakuwa ni serikali ya haki, ni serikali ya ukweli, na ni serikali ya kumshughulikia mwananchi wa chini kabisa. Twi aja ndene ya Buuri constituency, aja Mbaria Market, nitukwenda kubwira kairi Merry Christmas and a Happy New Year. Tukuuga mwaka juju kana period iji ya Christmas, wethirwa muturi oku atina kamutu, itumuriungire, itutethanirie. Igita ria Christmas ni igita ria gukenanira, igita ria kuretanira mautethio jaria twi najo, kagita ga kuteganira twi aturi bamwe, antu bamwe, twithirwe twina gukenanira, ikenda tunukia mwaka jumweru, mwaka juria jukethirwa na mafanikio ja maneno. Ni uni mwario munene wa thirikari ya Gavana ni Mama, wakili Hilary Sande. Few years, na kina mama hawa unaona hapa.